A hmaisa bik ah hi bantukin caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. I kan rak chim cang bantukin atu suimilam pasarih hrimhrim ah caan ṭha Bawipa na van kan zaangfah i sihmanhsehlaw tu nai te kha tlawmpal te technical difficulty kan van ngeih caah na van kan ruat thiam hrimhrim lai zong kan zum caah kan i lawm fawn. I tuzaan zong ah mipi lei kap in thlarau lei kar an hlannak ah lung a fiang lomi te le laklawhmi tete kong ah khan biahalnak tampi um caah khan khalei zong khan ka van hlang ṭhan te lai i cu lawng hmanh si loin thiang thlarau kan hruai ning paoh khan biatak chunglei zong ah khan thu deuh kan va pil ṭhan te timi zong kha ka van chim ta duh. Tuzaan ah hi bantukin caan pek in hi Pathian bia a rak kaimi vialte nan cungah Thiang Thlarau nan umpi hna selaw Thiang Thlarau nih a kan pekmi daihnak hnangamnak lawmhnak kha nan cung ko si ti kha van langhter ta ka duh. Pathian bia kan ngeih tikah hin a biapi tukmi thil pakhat ummi cu kanmah nun rak timhtuah kha si ve. I nun timhtuah kan ti tikah hin thinlung timhtuah kha rak si i khatlei ka chim si ahcun Pathian kan hngalh chinnak ding caah a kan thinlung kan rak timhtuan Thiang Thlarau nih zong tein rianṭuan khawh ve. Le Thiang Thlarau nih zalong te rianṭuan khawhmi thinlung kha a rak pi tuk. Le cu thinlung he nan rak ngeih hrimhrim lai ti zong kha zumhnak ka ngei. Minung tampi zong nih tutan i live in hika ah kan pa simi nih thlarau bia an kan chimmi vialte cung thazaang a lami tampi nan um ti zong kha kan hngalh caah Pathian min kan thangṭhat. I thazaang a lami zong caan nan rak pek i nan thinlung nan rak pek ti kha fiang te kan hmuh khawh caah i lawm fawn timi zong kha a van langhter ta ka duh. Hi hika hmun i kan van chimnak hi Khimus Studio live in a si i hi hi thawngṭha kha hi hnu zong ngeih ṭhan lengmang khawh a si. Tahchunhnak ah YouTube zong nan duh si ahcun Khimot Ministry ti an nan ṭial lai i atu kan chim ciami vialte kha zeitik caan poah zoh ṭhan khawh a si. Cun live zong in YouTube zoh khawh a si, cun Facebook in zoh khawh ṭhiamṭhiam a si. I hi hnu hmailei ah a thaizing zong kiptu zong buban kan zaangfah selaw kan van thlah lengmang lai caah khan atu thlah lengmang mi zong kha a caan te ah na phone a siseh, na computer a siseh, a hong chuah khawhnak ding caah khan a biapi ngaimi cu subscribe rak tuah a hau. Cun khim vei ah Facebook ah khan follower nan si a hau. Cun Facebook ah khan subscribe nan tuah si ah khan cun a kan van thlah cangka khan message ra colh la. Live an thlah timi ra colh lai i remind van tuah tikah khan rak ngeih khawh colh lai. Cucaah cun atu zong hi a herh ahcun YouTube a siseh, vei ah Facebook a siseh, subscribe nan van tuah ding ah le follow nan van tuah ding zong kha Pathian min in tlolh sual nak hnga lo Jesuh Khrih min in ka van in sawm fawn hna. Kan nawl rih lai. Hi bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. I biahaltu nan cung zong ke lawm tuk hringhran ti kha ka van chim ṭhan duh. I bia an halmi vialte hi kan dihlak caah thazaang a si lai ti zong kha zumhnak ka ngei. I nangmah pumpak zong nih ka chim cang bantukin Khrih he naa pehtlaihnak chungah na lung a fiang lomi, kal na thiam lo deuhmi thil tampi um si ahcun Pathian nih thlarau lei karhlanpi duh ah a kan pekmi hika hmun ah Reverend Dr. Van hmangin Bawipa nih zei bia dah chimh an duh timi kha nangmah zong nih thinlung tein ruahchih bu he bia rak hal timi zong kha ka van in sawm chih. Hi pakhatnak biahalnak ah kan van kal colh ko lai i caan tampi lak kan van duh lo caah hika hin ka pa bia pakhat in halmi cu tipil innak kong a si. I Cathiang a tipilnak kong kha tampi a kan cawnpiak. I hika hin biahaltu nih van halmi cu Baptist lawng hmanh si loin biaknak bu dang bu dang zong te ko usih, Lai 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 Lairam dirhmun in kan chim si ahcun Living Church le Baptist Church ti bantuk khin a va kal le kha si Lairam dirhmun te man chim ta ko si lo rak kan theithiam lo te ngaitu pawl nih khan ei kha tikah bia pakhat ka theihmi cu tipil peknak ruangah khan pastor phuah tiang zong kha reverend rian phuah tiang zong kha ka theih bal e ti voihnih tipil a pemi voihnih tipil a pemi e cucaah cun hika bia van halmi cu voihnih tipil pek hi voihnih tipil pek hi Bible caning a sim a si lo. Cun Bible tipil kan in tikah hin biatak kan pem lo kan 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 pem hnu ah kan in tikah hi kha vialte khan cu tipil in a sullam taktak Bible a kan cawnpiak duhmi ka mu fian a van duh caah khan mah kha kha tipil innak kong he pehtlai in voi hnih in khawh si maw timi te kha biahaltu nih fiang deuh in a hngalh van duh caah na van kan let kho hnga maw? Siseh mu, siseh mu. Atu kha biahaltu nih bia vun halmi ca kha kei zong tu kha ka vun zoh ve i ṭha tein zun rel kaa zuam ko nain a biahal duhmi kha fiang tein ka tlai kho maw tlai kho lo ti kaa thei lo i a biahaltu zong nih khan na biahalmi te kha fiang tein ka vun tlaih kho lo si le. thaizing ah rak kan remh piak ṭhan te law atu ka vun tlaih khawh ning te ka vun chim lai i Si. Na biahalmi ka vun zoh tikah khan vei Laitlang lei i hmuhning deuh in na halmi kha ka hmuh i Si. vawlei cungpi lei hmuhning kha a va phan rih lomi a si khomi tampi um. Hi cu tikah kha zong tiah Baptist nih timi te biafang te vun i tel caah khan Baptist nih voihnih tipil in an pom lo ka palh kho men na timi kha ṭha tuk i an pom lo timi kha Laitlang ah khan an pom lo bak. Laitlang cu an pom bak lo an chim ko. Sinain Norway ka va phan tikah Norway cu an pom hoi. Baptist nan pom hoi. Cu Norway ah ka va phan tikah Norway kha Baptist nan pom lo ee tiah an kan ti. Cucu a si tak ee cucu kan pale va hal tuah u law zeiruang dah an pom lo timi kan chim an va hal tikah kan pom ko ee an ti. Cuti a sia nan pom ko zeiruang dah hi kanmah Laimi hi nan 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 tipil nan pek lo tiah kan hal tikah khan nanmah Laitlang lei bylaw an ti ee ti si. Hi cu ruangah kha kha a sullam cu a hman taktak. Bu kip ah hin bylaw kan rak nei cio i kan bylaw kha Mirang holh ahcun bylaw hi remh khawh a si ti si. Hi bylaw kha kum nga voi khat maw kum hra voi khat maw remh khawh a si. Zeiruang kan remh minung kan ṭhancho tikah remh khawh a si. Kan hmuhning a fian deuh tikah remh khawh a si. Kan hmuhning kau deuh tikah remh khawh a si. Hlan lio Laitlang ah kan hmuhning rak tlawm lio ah kan lungtling tein kan tuahmi bylaw kha ca kan vun thiam tikah a kau deuh lengmang tikah remh lengmang khawh a si. Zei dah lo motor car remh bantuk khin remh khawh a si. Form pakhat a si ca mu. I cu tikah kha kan nih Lai holh cu bylaw kan ti Lai holh timi cu sullam cu Mirang holh si caah khan kan theithiam lo. Bylaw timi cu bylaw cu si lo law kha si. Law kha kanmah tein kan i tuah tinak. Si si si. Hi Lai holh Laitlang bylaw nan timi kan pale nan timi kha law kanmah tein kan i tuahmi tin kan leh piak hna sila cu a foi tuk hnga. Kanmah tein kan i tuahmi ah kan cohlang lo ti a foi tuk hnga. Phung mah te kan phunglam mah te kan i tuahmi. Phunglam kan i tuahmi ti kha si. Sinain Norway le an va phanh tikah a ngah lo Norway kan va hal tikah ya kan ngah ko tung tikah cun Laitlang bylaw sia sia Laitlang bylaw cu hmang ko te an ti tikah Norway phanmi pawl nih khan le Laitlang bylaw kha si Norway Norway bylaw khan duh ve cang. Kha bantuk tete kan tawnmi kha si. Tunai na vun chimmi na vun halmi te ah khan bu bu in bupi in kan kal tikah bu kha Laitlang bu, Kawlram chung i bu, vawlei cung bu ti bantuk kha um tikah Laitlang i Baptist an pale kha Kawlram Baptist le America Baptist le Norway Baptist pawl kha a rak kau kho ve men. Cu bantuk in Seventh Day Adventist zong kha Laitlang i Seventh Day Adventist le Kawlram i le PP sang ah kha an kau deuh kho. I Australia ka rak um lio ah hin Seventh Day Adventist hai kan i kawm i cucu zeidah ka va hmuh ti si ahcun Laitlang i Seventh Adventist nih khan cun an pommi kha hlan lio an rak pommi kha si hrin ṭhan an rak pom lo. Australia le an rak hrin ṭhan tuk hoi cang. Cu tikah kei nih khan kaa chuah sual ve i Laitlang ah ti ka chim lo i an hrin ṭhan lo e tiah ka ti sual. I Australia kan pa nih ziah kan hrin ṭhan tuk ṭung a ka ti tikah cun kei nih a chim awk ka thei ti lo i Laitlang ah cun an hrin ṭhan ṭung lo ka vun ti tikah aw khakha si hlan lio lungput an i put caah si an i thlen rih lo caah si si minung hi kan ṭhanchomi hi a vun rang lo tikah bylaw hlun mu phunglam kan i tuahmi hlun ah khan tampi kan tang kho. Hi tu na vun halmi te kha atu zan ahcun upatnak te he ka vun chim deuh a toi kho chung tein bylaw te kan timi cu phunglam mah te tuahmi ti si mah te kan i tuahmi kha cu Bible chung ta kha kan phanh khawh rih lo caah kanmah hmunhma te i a fel ding in tuahmi kha si. Kanmah hmun a fel ding in tuahmi le Bible chung ta kha aa thlau tuk zong si kho i aa neih te zong si kho. Hi cu ruangah kha i na vun halmi te ah khan aa thlaumi le aa neihmi tete kan tawnmi kha atu nai process kan timi ah khan kan ṭhangcho deuh aa thleng deuh i atu zong hi Kawlram kan kan law hi American law he aa thlau tuk caah tu hi an rem cuahmah lio si ve. Khakha a hlun deuh kha cu hlan lio kan rak tuahmi si caah khan kan vun ṭhangcho hlan ah kan tuahmi si caah khan a hlun deuh ko. I Kawlram kan pale zong kha a hlun deuh kha cu voihnih in khos lo timi cu an kan chimh ta. I kei tu kha cu Philippine ah ka inn caah ka luat. Zeicahtiah Kawlram a si lo caah mu. Philippine ka inn ca ka rak luat. Philippine cu kha an rak ṭhangcho tuk cang i an an luat cang. Kawlram ka va chim tik ka chim sual cang tikah cun kha cu Kawlram mi nih khan cun an ka cohlan ve ti lo. Bylaw hlun sa khan mu. Kha kei nih cu ka ngaihthiam khawh hna. Sinain kan kan unau cheukhat nih cun kha bylaw a ṭhancho rih lo timi kha an ruah lo caah a phung a si lo ti an ruah hoi. I a phung timi kha kan nih cu phung timi kha khi natural law he kan kan cawh sual. Natural law timi cu Pathian i law hi natural law si hi cu a palh kho lo. Bawipa Pathian i law hi cu a palh kho ti lo. Minung i kan law kha cu amah le pemh ning te kan tuahmi sa khan a palh si lo a niam. Ruahnak toi zong kan cawh khawh bia bia khuadang kal hlah seh ti khawh si. Bu dang i thon hlah seh ti khawh si. Khakha khuadang kal hlah seh bu dang i thon hlah seh ti kha Bible ah cun um ti lo. Pathian ca khan um ti lo. Sinain minung kan kan bu te fel seh kan ti ca um caah khan kha bantuk tete ah khan tu ah law bu ah kan i tuahmi te. Cu hnu ah Bawipa nih a tuahmi law um ṭhan hoi Israel mi caah. Cu hnu ah natural law timi cu Pathian tuahmi vialte kha. Hi natural law kha Israel law nih a phan lai lo. Phan lai lo. Israel law cu khual an tluan lio te tuah piakmi sa khan a bi deuh lai. I tabawa law kha cu Bawipa nih a tuahmi kha cu universal ca tuahmi kha cu a sang tuk cang. Kha kha bantuk khan law kha ummi Bawipa tuahmi kha khe tu mun halmi te ah khan khati law in a va kalmi le cule vision in va kalmi kha tulio ahcun vision law tiah kan ti cang i atu na chimmi te kha na ka halmi kha America na ka halmi caah America le i hmuhning te ka vun chim si ahcun law le vision pahnih um i atu lio i vision cu ti biakamnak pawl hi covenant pawl hi vision a pek. Law cu process kha a bawmh. Process a bawmh i law nih khan atu i kan kal ning pawl kha a kan kilven, kan kilven. Cule covenant nih khan vision a kan pek. Cu tikah atu le phungchim tampi kan pale pawl cu covenant Bawipa biakamnak kha an zuan hnawh i vision kan pipi an lak. Asinain law zei an rel lo tikah an kal kho ti lo. An kal kho ti lo, an kilven kho ti lo. Cu tikah Bawipa nih tuah khawh lomi ngei lo, ka fapa cu vawlei cung evangelist a si lai tiah an ti a hman bak. Sinain an nu le pa nih zohkhenh kho lo tikah cun zu din ah rak i cang sual cang. I process ah kan kan phan kho ti lo. I kha kha kilvennak ah kan tha ba cang. Hi cu ruangah tunai ah vun chim i tipil in dak zong ah hin tipil in a sullam kha kan pem deuh cule a process a ṭha deuh. A sullam kan pem deuh, a process ṭha deuh. Sinain bu chung ah na um cang ahcun a sullam na pemmi kha na hmang kho rih lai lo. A hruaitu nih a pemh ta hau ve. A hruaitu nih a pemh deuh a cawi deuh ko lai. Cucaah zei an ti ti sin biakamnak lei le vision lei hi cu ti hruaitu a san poah ah minung an sang ve. Hruainak lei ah mu. Cu hruaitu a sannak poah ah minung an sang ve. Sinain tunai i law lei tu kha cu bu kilvennak caah bu kilvennak kha cu hruaitu he a sang ti lo, zohkhenhtu caah khan kan zate kan i zohkhenh caah khan law a ṭha deuh ahcun kan sang deuh ve lai. Hi kan law tuahmi kha Bawipa law he a nai ma nai lo mu. Leng chuak hlah, atu lio ah America leng chuak hlah an timi hi temporary law si. Thaizing dam te kan chuak te ko lai. Hi kha bantuk te khan law kha kanmah nih kha pakhat thil tuah duh i tuahmi kilvennak kha sa kilvennak hi cu khi amah le a kum amah le a chan tein a kal caah kilvennak si. Vision cu silon Bawipa tuahmi tiang zuan hnawh khawh si. Hi khati te khan cura tunai tipil in zong kha bu ruangah silon hruaitu ruangah si deuhmi kha ka vun chim duhmi cu si. A ṭha tuk. O atu tipil na van timi kha na a van fian chin ding caah khan ti. Atu natural law na van timi kha tipil in kha va si selaw voi hnih voi khat timi khi cu voi kha bailo kha si hnga minung kan tuah chung phung kha Si si si. A voi a khan um ti loin. Si si si. Atu i natural law timi cu vawlei hram thok ah rak tuahmi pawl khi Si si si. natural law cu si. Okay. Atu i tipil in mi hi cu Judah mi Judah mi hna. nih in Bawipa nih Jesuh Khrih nih biakam thar van serpiak tikah khan kha tuahmi kha si. Natural law nan zoh sin Kawlram i tacian khi kanmah tipil in hna lo. Alo. Hi tacian khi a sullam cu sualnak kholh si ve. Kan i tipil in zong hi sualnak kholh si ve. Hi khati khan sualnak kholh in a lami vialte kha cu i kholh lengmang khawh si ko. Asinain bulldog ṭhin in sualnak kholh lak lo vancung phannak te zong voi khat lawng za cang ti bantuk mu. Mah le pem ning cang he a kal ve kha si. I pem ning cang he khan i kan pale nih khan tipil in kha sualnak kholh in maw an pem, vancung phannak le hma maw an pem, anmah pem ning kha a um ve lai i an pem ning te khan kan hruai ve caah khan vun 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 sawh kha fawi lo, vun sawh fawi lo. Bu kip ah khan an pem ning kha a dang kho, a dang kho. Okay. A si ahcun mah kha tipil nak kha pehtlai khan minung tampi kha an buai lai caah tipil kan inmi hi kan pemh ca maw kan in? Asiah chim duhmi cu kan pemh hlan kan inmi sullam a ngei maw? Cun kan pemh hnu kan inmi kha dah Cathiang nih a kan fialmi tipilnak tling a si timi kha a kan telh chih. Cuka zawn te kha atu lio i vei vawlei cung kan hmuh ning kha aa thlau tuk. Cheukhat nih a kaupi an hmuh khawh i cheukhat nih a bi tein kan hmuh. Cu tikah tipil in kha sual kholh ti si tikah cun zei he dah a lawh ti si ahcun tulio ah tunai biahalnak rami kha ngakchia te chuahka te tipil an inter. Khakha nu le pa nih a sual an kholh piak. Zei he dah a lawh ti si ahcun Job chungah khan a fale puai an tuah poah a pa nih khan Bawipa sin a nawl piak hna. Khakha ngakchia tein hell tlak lai kan ṭih caah mu kan fale kha zeihmanh thei rih lo. Curuangah an palh sual lai, an ti sual lai, an thi sual lai, hell an tla lai ti kan phang caah sual kholhnak kan tuah piak. Khakha nu le pa nih bawmhmi mu sual kholhnak. Cun kum 12 kan vun phanh tikah an inn hoi. Khakha cheukhat nih cun kum 12 kha a hrin ṭhan rih lomi tampi an um. A fian lo tampi um. Sen Hnget tein an rak inter hoi lo. Hnget tein inter mi khan rak tuah tikah kum 12 ca za cang a thi sual tiah an inter hoi. Nu le pa bawmh mi thiam thiam si. Cu nu ahcun kan vun hrin than tikah Bawipa bia kan van i fian tikah cun kan i kholh kho zong mah tein mah biakhiahnak hau cang. Kha mah biakhiahnak inn kha tulio ah kan buaipi mi cu si. Hrin than hnu inn timi cu mu ka khiah khawh cang ka ke ban ka kholh cang lai timi kha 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 mi tampi nih cun na hmet lo na inn cang tung tiah bylaw ah khan rak tuah cang ca khan mu bylaw ah khan kan pale nih khan voi khat inn cang voi hnih in hla seh an tuah sia cun kha kha buai cang voi hnih in voi thum hla seh a buai cang sinak ti bylaw kha khati khan kilvennak sa na hmet lio sa si tu cu na pem cang ca ti hna sila cu a zalong cang hi freedom taktak cu hrin than lawng ah a hmet lio cu nu le pa i bawmhmi bawmhmi deuh si a tha tuk i na van lehmi ka fiang ngaingai e biahaltu nih khat van pe chapmi cu A sin i ahcun kan hrin ṭhan nun tipil hi kan inn hrimhrim a herh ko. Inn hrimhrim a herh ko timi kha si. Si, si, Requirement mu. Si. Oh, zumtu kan nunnak ah hin a hrin ṭhanmi si. sinak ah hin tipil in hi a herh hrimhrim maw? Atu biahalnak te kha tunai tuzing i kan chim lengmang process timi cu si. Process timi cu mah pemh hnu i kal zia thiam khi si. Si si si. Cule mah pemh hnu kal zia thiam lo cun law nih a kan uk cang. I atu i ngakchia te kha law nih a uk. Nu le pa nih bawmh mi cu. Cule kum 12 zong cu law nih a bawmh. Law nih a kan bawmh mu. Cu kan vun hrin than cun kan luat cang. I law nih khan a kan bawm a kan bawm ti lo kan mah tu nih khan law kha a kan tlinter khawh cang. Cu kan tlinter khawh cang caah khan mah nih biakhiah kha si cang. I cu tikah tu herh hrimhrim maw timi kha cu law kha si hoi. Law kha si hoi. Pemh hnu ahcun mah tein biakhiah ding kha sang. Mah tein biakhiah ding si. Kha kha midang ca khiah piak ti lo mu mah tein khiah thluahmah ding si. Mah te khiah khomi kha a zalong mi cun si. A luat mi cun si. Cule khiah piak lengmang mi cu a zalong mi an si rih lo. Cule ka hrin ṭhan hnu ah tipil in mah hau hrimhrim timi kha a zalong rih lo mi si hoi. Zeiruang a zalonnak kha hmang kho rih lo. Okay. Curuangah law tangah um kho ko. Law tangah um cun a him ko lai. Zalonnak hmuh hnu ah khan cun himnak kha bawmh chom him si loin mah biakhiahnak him kha phan si. Hi tu na biahalnak kha curuangah mi tampi cu law tang kan ummi kha a ṭha lo tiah an ruah si lo. Kan kanmah te kan tuah khawh rih lo caah ṭha tuk. Sinan kan vun peh hnu cun kan tuah khawh cang. Si kan tuah khawh cang caah law. Bia nu le pa sin cu a him tuk. Nu le pa him tuk sinan atu cu kan kan pem cang caah kan kaltak hau cang nu le pa kha kham tu te khan cu a kaltak mi kha nu le pa sin um bantuk ma ka um ko lai ti kha cu a si kho hlei lo. Zeitiah a pemh mi kha a fian rih lo. Curuangah inn hrimhrim ma hau timi kha pemh a fian rih lo caah si mah te biakhiah dingmi tu kha si. Kanmah nih khiah piaknak nawl kha um ti lo. A zalong mi caah cun Thiang Thlarau nih a chim cang caah khan khiah piak hau ti lo. Mah pemhmi nun kha kal hau cang. Si si si. I a inn hrim hau ka ti ṭhan hoi sin kei kha law ka tun ka kial pi hoi cang. Biaknak bu law ah a lut hoi cang lai. Hau ti cu mu. Na luat cang timi kha a pemh ve lo. Cu kha a pemh hlan lo cu hngak khawh si ko. Hngak khawh si ko. Hi tu lio kan pale pawl nih a hngah lio thi sal to timi tu hna rat belte ahcun cu minung kha cu kha reason si mu reason cu si. Oh, khat khat biahalnak um sual si law khat lei kan chim si ahcun tipil in in lo kha vancung phak le phak lo biakhiahnak ah Si si si. hman lawng ah apply tawk ṭhan hnga cu ti kha Bia bia a pem hlan ah kha kha pem tiang hngah hau ko ti tikah a pem hlan thi sal te ahcun nu le pa rak inter mi cu um ko te. Nu le pa inter mi cu a ngaihchia ko i zeihmanh ti awk zum lo. Pem timi sullam cu thluachuah tampi ngahnak tu khi si. Okay, thluachuah tam ngahnak. Thluachuah ngahnak tu khi si. Si si si. A ṭha tuk mah khan tampi nan in fiang ṭheo la tiah zumhnak ka ngei i zeicahtiah caan tampi ahcun Laimi le Pathian kan i pehtlaihnak in tipilnak hi vancung le hmah laknak bantuk zongah mi thinlung a ruah si caah khan ti kha bantuk pawl caah khan khi zeitindah lunghrinnak nan ngeih sualnak kha lo kha tliang deuh te van chim kan duh caah khan a si ko i te Thiang Thlarau nih in bawm cio hna selaw le atu kha cu tahchunhnak a si nih te nangmah pumpak nih tipil in timi na teh ning na teh ning ah khan mipi ca bawmtu si hnga maw ti ka ruahmi cu kan hrin ṭhan kan pemh hnu pemh ti kan than ko si mu ki hngalh ti ka man le ti Pathian kan hngalh hnu Pathian fa kan si hnu ah khan tipil in nih hin zei bantuk thluachuah dah a kan coter khawh timi kha deh cathiang in a kan cawnpiak mi la awk ṭha maw silo Thiang Thlarau nih nangmah an cawnpiak mi dah na kan cawnpiak khawh? Kei kha 1971 ah tipil ka rak in. I khakha hmet lio i pekmi kha si lo. Ka nu le ka pa kha ka hmet lio tipil an peknak ah an rak pemh ve lo. An rak pemh ve lo tikah ka hmet lio an rak ing ter lo. Cu tikah hmet lio in mi chuahka in mi kha cu kan rak tlawt ve cang. Tlawt ve. Kha lio rak thi lo te na tin ka thei ve lo mu zia tlawt cang mi kha cu chim awk tha ti lo. Cun a rak ra i thongkhat zakua samsiri pakhat ah ka in mi kha cu nu le pa nih inter mi si lo keimah tin ka ka sok. Zeiruang na sok tiah an ka hal a fiang ngai lai. Zeiruang ka sok ti cun thongtha bia pem ruang ka hoi le pawl an in caah. Ka hoi le pawl kha keimah nang kin kum khat an upa dih cang 12 tling cang i 12 tling mi pawl kha an in tam hna. San ka pum kha ngan i an mah tia ka si ve bawlung kan chuih ti. I ka bawlung chuih ti mi pawl an in mi ka hmuh tikah cun ka duh ti lo inn ah ka hal hna. Ka hal hna tikah ka nu nih kum 12 na tling rih lo ee tiah a ka ti tikah 11 lawng ka si tikah khan nan ka inn tal lo cun khi tin ka lung a fak. Si kei kha ka nu nih khan lungfah ter a ka duh lo. Cutikah a sian ingter ko si ti si hlei khat ah ka va in ve. I ka hawile pawl han kan kan inter kan pa le kan pa pastor pa nih a chimmi kha kha pakhat ka hliam an ti lo. Zeidah chim ti ka tham ti lo. I tipil nih mi zeidah na ton ti an ka hal tikah a chimmi pakhat man hliah lo ka inn nak ti tu kha a nam tuk tiah ka chim. Ti kha nam tuk mi a kan in. E ti a nam tuk timi tu ka chim i pastor pa chimmi pakhat man ka chim thiam ti lo. Sinain ka inn cang. Ka hna ngam cang. 72 a hrin than ka co. Ka co te ka ing ti lo. Ka ing ti lo 72 ka ing ti lo. 92 tiang kum 20 ka ing ti lo. E 90 tiang 92 tiang kha ka ing ti lo i ka inn kha ka inn mi ka rin cang. Sinain thluachuah ka comi kha cu ka hliah ti lo. Ka kal ka kal kho ti lo. 92 ah khan ni som lo na ka phan. Ni som lo kan phan te thluachuah an comi kha ka vun hmuh cang. Keimah ka comi ka hmu ti lo. Tipil in ruangah thluachuah an comi. Tipil in ruangah si lo khan khalio ka hmuh tipil in kha si lo mu. Okay okay. Thluachuah comi hna ka hmuh cang hna. Korea lei thluachuah com ka vun hmuh cang hna. Kei kha ka co rih lo. Anmah sin kal ka luh tuk caan ni som ro na ka vun lut tikah ka ul lio ah thiangthang vun ka chawnh tikah cun a thluachuah comi hna ka hmuh chinchin hna. Khan ka vun dih tikah cun ralṭhatnak kha ka cu cang. Ka cu i 94 Kawlram ah kan tlung. Kawlram kawl ka lut tikah cun ka ral cu ṭha tuk cang ko. A thluachuah man com hna ka hmuh caah khan keimah ka tonmi si lo midang tonmi khan ka ral ṭha tuk cang ka zuan hnawh tikah 94 in 96 tiang Kawlram ah ka zuan hnawh tikah midang nih foi te an teimi ka hmuh i an tei bantuk ka tei ve lai tiah ka ti ka ti ve te ka tei ti lo. Ka tei ti lo te 96 ah khan Philippines ah kan va kal. Cutikah Philippines ah thlarau lei pa pa nih a ka hal. Kawlram ah kum hnih nan ṭuanmi hi na tha ba maw a har maw tiah a ka hal. Kei nih a har lo ee ka ti. Sia na tha ba maw tiah ka tha ba tuk. Zeitin na ruah ti ka thi men le dah ka ruah ka ti. Zeiruang na ka thi le dah na ruah tiah ka hal i ka thei bak lo. Ka ngamh tuk nain ka rei thei tuk le ka ti. I anih nih khan oh na ngamh tuk ko i na zuan hnawh lengmang ko nain khan nih khan thabatnak an pe lo i nangmah tein na tha ba ti tu keimah tein ka tha ba ka thi le dah ka ruah ko i sau ka nung lai lo timi ka sense ka feel tuk. Cu tikah ani nih khan a ruat a ruat i a thluak kha ani zong kha khua thei ve lo i khua ruat i tipil ning cang maw tiah ka hal. So kei nih a sai lo tuk me ka hal te ka ruah ve i ka inn nak sau tuk cang ka ti ka nih sawh men. Ka inn nak sau tuk cang te ka nih sawh tikah ani nih khan zeitik nan in tiah ka hal i ka inn nak sau tuk cang tikah ani nih a vun lak than hoi hrin than hnu man in hrin than hlan ah vun ka ti hoi. Kha cun ka lung kha hung pem nain zei ka rel fawn lo. Ka inn hnu ah ka hrin ṭhan tiah ka ti. 71 ah ka inn i 72 ah ka hrin ṭhan nak ka co. O cu hrin ṭhan na co hnu ah teh na nunnak in tam tuk teinak na co maw ti teinak ka co lo kum 20 hlei ka sung. Atu hi teh tu zong ka co lo tiah ka hmuh cang. Midang an comi kha ka duh tuk le nang ka co lo tiah ka hmuh. Asin tipil ing tuah hnik lo pa kha a thleng hnga maw timi ka lung chung rak chuah ee tiah ka ti. Cucun kei nih khan nawl ngeih ka thim tuk ve tung ca khan ka inn bak lai tiah ka ti cawh. Ni khoi ka na inn lai tiah ka nang man ka pe lo ka ti. Ya man cang ka pek. I a ka pek ni ah hin event cu ra hoi cang. Event. Event zeidah ra ti sia cun a ka pek lio ah hin keimah lawng pek ding a si thaizing cu Kawl pastor pa tipil kan pek lai tiah amah nih khan zan ah khan biakna a chim. A chim i thaizing kha tipil in ding cu si tikah cun Kawl pastor pa keimah lawng ka si mu. Keimah lawng ka dir lai ka ti cu ka hnung le minung 16 an dir. Kan zaten 17 an si. 17 an si pastor tam tuk an in. Cu tikah keimah ka hmasa bik ah ka pek i pastor tam tuk kha 17 kan dir tikah la khan keimah a ka pek i a ka pek le cu ka theih ko. A ka halmi cu ka fian tuk. Ani kha a ka halmi kha hlan lio bantuk khan ka ruat ti lo cu zei ruang dah tipil a ka pek timi kha ka duh cang i a ka halmi kha ka than tuk. Ka a ka halmi paoh kha ka leh. A ka hal ka leh, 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 a si tu cu na thiang cang lai. Kan kholh fiang dih cang na khon sualnak vialte. Thiang Thlarau he duh bia na ruah kho. Na ṭihmi vialte na pek kho. Vancung pennak na lut kho ti ka si. Si ka lut lai ka ti bak ko. Kha te a ka pek i a ka thawhmi khi cu ka thei ti lo. A ka thawhmi kha cu a ka thawh i a ka ka thei ti lo kha kha khan ni ka va tuah ti cun ti zong ka va it cang. Ka va it i ani khat pasal pa kha zan khan a rak ka theih cang. Hi pa hi cu pa kha si lai timi kha ka theih cang. Curuangah ka itmi kha a ka thawh ti lo. A ka thawh ti lo mi dang kha pek hna. Pakhat hnu a pek kha a pek 16 a pek dih hna i 16 a pek dih tiang kha ka tho rih lo ti cung in ka it ko. 16 nak a donghnak a pekmi pa kha pastor pa si. A thawh hnu ah kan pastor pa kha ka thawh lai maw tiah bia halmi kha ka hna nih phuk tiah thei. Ka va thawh lai maw tiah ka hna nih phiuk tiah thei. Ai zeidah chim hnga ti ka vun zoh cu pastor pa khan thawh hlah it ko seh. Bawipa nih chon seh lai a ti. Kei kha ka thawh cang. A kha a chonhmi aw bak nih khan a ka thang i ka tho cang. Ka thawh tikah leng kan vun chuah cu an ka hal cang. Zeidah na tawn ti si. Zia zeihmanh ka tawn ṭung lo ka ti. Zia ka tluk lo mam ti cung an i ti. Zeihmanh ka tawn mi um ṭung lo tawn mi phang ka nei lo ka ti. Zia ka tuk ti cung an i kha ti. Ka it maw ti aw. Hman ka thlang hman ka thlang mek ti cung bak it ko. Minung 16 an inn chung vialte kha ti cung ka va it ko. Kha kha zeidah ka tawn ti zong aa thei lo. I kha kha tunai sualnak khawh zaw va si ahcun mu. Kha ka thawh hnu cun Kawlram ka rak kir ni hin tiang hi ka thaba mi hi ka thei ti lo. E kha kan ka vun pemh cuahmah mi tampi si ti sia kha lio i pastor pa nih a ka halmi ah khan sualnak kholh timi kha an i ka chim hnawh chan mi si. I sualnak kholh hna thluachuah na comi tiah an ka hal tikah khan kha thluachuah de kha cu process kha cang i mu lungthin thluachuah ruahning thluachuah hmuhning thluachuah cun nawlngei thluachuah tina tampi kha ka cawn cang caah khan ka cawnmi poah cun kaa fian thluahmah ko. Hi kha pawl kha cu zei he dah lo million million a um caah khan vun chim ah khan cun aa chim thiam ti lo. Cu ruangah voikhat voi bia kaa chim sual lengmang mi cu na rum ka na rum tuk ahohmanh an ka ti lo nan ka rum tuk timi ka langhter tung tak ah khan biachim ka palh lengmang ka palh lengmang. Hakha zong ah khan an pale nih an ka sik voi khat kha Hakha in ka sik lio khan a ka siktu pa kan pa kha kan upa kha vei phaisa tampi ngeimi rak si. I cucu mipi hmai ah cun a vun ka sik sual i kei zong kha a ruah ka vun thei man lo i Hakha rum bikmi ka si tiah a ka ti sual. Hi kei nih nangmah rumnak cu ka lakphak man hman si lo tiah ka ti sual hoi. Hakha rum bikmi kha ka lakphak man hman si lo ti tikah cun amah nang let tam tuk a rum dingmi kha lo mi khan khuaruah har. Ka chim duhmi cu ka tawnmi kha rum tuk cang. Rum tuk cang. Iya tu ko mi rum te na ka lakphak man si lo. Na chim mi rum nai khat lo. Oh, rumnak kha a thlau tuk cang. A thlau tuk cang. Aa bochan mi le kaa bochan mi kha aa thlau tuk cang. Kha kha ka chim sual mi kha chim lo ding mi zong si le nain mu ka ka na chuak cang. Khakha a theitu nih cun an theithiam lai lo nain a porhlawt te an ka ruah, paisa thup lai te an ka ruah, bana a thup lai te an ka ruah. Kei kha cucu kha bantuk biafang ka chim sualmi kha voi tampi ka chim sual. Voi khat America Tulsa zong ka chim sual. Tulsa ka chim in nun thianhlim le tangdor nun a ṭhawnnak ka chim tikah Tulsa i Tidim kan naupa nih khan tu bantuk biahalnak a vun tuah ṭhan. I kan zo lengmang na rum tukmi ka thei ee ti. I na rum maw tiah ka hal. I ke nih si ka rum ka ti. Ani nih khan rum timi kha a pemh nain tangka in a ka tah cang. I tangka ka tah na rum tuk sian na tangka khua na chiah ti kha si. Khoi ka ban ah na chiah ti kei nih kei ka tangka cu zumhnak bang ah ka chiah. Minung tawh nih hrenmi tawh si loin Bawipa tawh hrenmi ah ka che ka ti tikah an zate an dir an kut an beng cio mi khatalei cun a ṭha tuk na tein khatalei cun ka chim sual cang tein i chim sual na ka ton lengmang. I kha chim lo dingmi chim si chim chim dingmi ti si a rawh ka thei bak lo. Kha kan a chuak cang. A chuak. Asinain kha pa nih cun ka pemh tuk ti. Minung pakhat pahnih ta si ko lai nain mi tampi hmai kan chim tikah cun mu a hmual ngeihnak kha phundang mi lai cu phundang mi lai cu. Ya tu zong tipil in timi kha kan pemh ning ah khat cio lo caah khan kan thluachuah zong kha khat cio lai lo tiah hmuh. Cuti si ahcun nangmah dirhmun ahcun tipil innak nih kan tampi thluachuahnak an phurh. Oh, sual khawh kan ti khawh lai maw? Sual khawh ti cu mak tuk ta. Oh. Si si. Sual khawh ti cu mak tuk ta. Mak tuk. Si si. Cucaah cun mah kha sual kholh timi a ṭhawnnak mu, a ṭhawnnak na van tehmi kha atu zapi tipil a ingmi nih khan an teh lo tikah zei te dah a dang hnga? Lungput cu Lungput. A sisal cu va dawh ngai ka ti cu. Nawl ngeih le lungput mu. I Bawipa nih a nawl ngai dingmi a kawl ti bak si ti kha mu. Lungput cu si ko hnga. I na lungthin dihlak tiah kan ti tikah event in kan chim sin lungthin dihlak pek cu kan theih cio ko. Sibak. Sinan process in cun Mah khan bia chim foi lo, foi lo tiah kan pek chan pek lo chan tam tu kham lai mu. Cuka zawn te cu a ngaitu hna nan mah ca zong ah va ṭhahnem sual sila val lo tiah ka ruah caah mu. A lenglei bia zan nan ka ruah piak sual hnga. Atu lio ah hin vawlei cungpi ah hin Khrihfa hi ti ko si mu. Khrihfa ti cu nanmah hmai ka sim ca si. Atu Bodo nih an lak dih ko vawlei cungpi nan lak. Sian Khrihfa chimmi ka si. Germany ah hin music siang rak um ti si. Music siang rak um cu music siang cu music khan cawnpiak. An cawn cu music siang an cawnpiak mi hna siang a dihmi pawl hi vawlei cung top ah an phan lengmang. Top timi cu rak ka theihpiak thiam lo zei bantuk top a si ka thei lo nain anmah chimmi top mu khoika poah mu top an phan lengmang. Top an phan lengmang tikah American music siang pawl kha top an phan lo men tam tuk. An phan lo men tam tuk American siang pawl nih khan hi Germany music siang hi biathli ngei lai. Mu secret ngei lai. Cun a secret zeidah ngei timi kha an va copy lengmang. An va copy lengmang nain a ngah hlei lo. Ngah hlei lo. Zeitluk an copy zong khan a ngah lo. Cu ruangah America i doctor bawi ngami pa nih khan research a va tuah ti si. Research a va tuah i atu nai ka timi research tuah cu event in cun nikhat te tuah kho si mu. Sinain research tam deuh hi cu event cun foi lo. Process tha tha tuah hau. Ni kha siang kainak bak a va um ve. A va um ve a kum bak na va zuan a va um hnawh ti si. A kum bak a va um hnawh i America an cawnnak he a khat dih ko ti si. A khat dih ko. Cutikah zeihmanh a dang lo. Cutikah a kir a lungdong a kir hnik ti si. A kir hnik tikah khan an president pa kha a chawnh ta. A chawnh ta i nan chimmi le kan chimmi aa lo dih ko. Sinain nan sin ummi cu thok an phan lengmang kan nih lei cu an phan lo. Curuangah tu hi research rak tuah i kum in kan um hnawh i aa lo dih ko ee. Curuangah tu ka kir lai kan hngal dingmi cu nangmah na hmuh ning an siang na hin zeidah nan dirhmun a si timi tete na khan kho lai maw tiah a ti. Anih nih khan aw kan i kan dirhmun cu pathum te um ee a ti. Quality criteria pathum an tuah ti. Hi quality criteria pathum an tuahmi kha zei a si cun kan music siang rak kaimi hi a ra duhmi paoh kan cohlang lo. An luh hlan ah interview kan tuah ti. Kan tuah i music na kai duh cang caah music siang na kai hlan ah music na tum maw timi kan hal ti si. Na tum maw tiah kan hal aw ka tum tiah nazi na tum tiah kan hal hna ti si. E a nazi chim khomi lawng kan cohlan ti si. Nazi chim khomi lawng kan si. Hi cu tikah pakhatnak chim duhmi cu atum atum bal lo si ko cu. Oh, a nazi chim bal kan cohlan tikah ti nazi thongruk a phanmi kan cohlan ahcun ti nazi thongruk phan cangmi cu ti a pua com kho cang. Ti si. Siang a dih tiang zong nai thongruk phan kho cu mu. Hi kan siang an dih an nai thongruk a phan dingmi kha cu pawcawm khawhnak tiang lawng si khan a dang siang la va kai ko seh kan ti ti. Si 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 si. Cun nazi thongriat a tum cangmi cu thluachuah co pi cang. Thong hnih lawng lonh nain mu. Nai thong hra phanmi cu thok a phan ko a ti. Cun kan siang nai thongriat phan cangmi thong ko phan cangmi an ra paoh cun usa kan pek hna ee ti a ti. Curuang nai thong hra phanmi cu ahohmanh in hrawh piak kho ti lo. Ti si kha pa nih khan American pa nih khan kha a kirpi. Ya tu cu musician ah an va lakmi fimnak si nain business pawl nih tu atu an copy dih cang. I business leadership ahcun kha zei na tuahmi paoh nai thong hra tling ma tling lo ta si ke zong tu bel ka le thong hra tling ma tling lo ka ta ve. Phung ka chim ina thong hra tling ka ta ve. Ka vun ta tikah ka vun fian chin lengmang ve. Kha kha zei si process kha a can nih tampi a bawmh ti si. Can nih tampi bawmh ti si. Can nih. I rawl ni som li uli nga cawhmi pawl kha um ve lai nain mu a can a can a bawmhmi tampi um ve. Mah le lampi cio cu um lai cu. Rawl ni som li uli thop phan a duhmi zong um ve lai mu a si kho ve ko lai nain a can nih bawmh te lai. A phan lai lo tinak si lo mu. Nai thong hra phan tikah ti bantuk mu. I concentration cu tampi tha deuh lai ta. Ni som li ulmi din hna lai mu. Cu thum din din ya kan tipil mi te hna cu lungput nih cun bawmh tuk ko lai nain nazi nih bawmh tuk ve ti si. Ti si. Oh, process timi na van chimmi ah khan atu na van chim process timi chungah khan atu na chimmi nih khan bawmh ngaingai. Si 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 si. Bawmh ngaingai. Si si si. Mah kha mipi ca zong ah tampi thazaang an lak la ti kha zumnak ka ngei. Atu kan atu kan chim cang bantukin atu i siapa na van kan lehmi vialte kha nan hngalh dih i tipil in nih a chuahpimi cu amah nunnak i a tehmi kha si tikah Nanmah cio zong nih khan tipil in timi kha cu nangmah nunnak te Thiang Thlarau nih an fialmi chungah khan zeitindah Bawipa thluachuah pek an duh timi tu kha ai hngat ko timi khan a phi kan chuah piak a ṭha tuk hringhran. Amen. Bawipa nih chuah piak kan Pathian min thiang ṭha ko seh. E biahalnak pahnihnak ah van kal ṭhan i si law atu i biahalnak pahnihnak hi nihin ni a bik in mino nihin chan tiluan caah herh taktakmi biahalnak pakhat a si. I a bik in mino nih cun hika zawn ah hin hngalh nan duh tuk hrimhrim la ti kha keimah nih cun zumhnak ka ngei. I a biahal ning tein van rel u si law same sex marriage, same sex marriage or relationship or homosexuality hi zeitin dah Pathian Bible ning in a si. Cawnpiaktu a cheu nih an cohlan, a dang nih an cohlang lo. Kha vial kha van si selaw ti. Oh, le same sex marriage pek a si relationship mu same sex relationship homosexuality hi zeitindah Pathian bia kan cawnpiak. Hi a cheu pastor an cohlan, a cheu pastor an cohlang lo. Hi zeitindah Bible ning tein ti selaw Thiang Thlarau nih an fian ning in na kan chim ko hnga maw ti ka si. Si bak si bak tha tuk tha tuk. Hi zawn te hi processing kan chim ahcun nazi pali panga pahra zong chim khawh si ko lai nain mu. Cun cu process kha cang kan nei lo caah event deuh ka van lak lai pathum tein ka van dirpi lai mu. Pathum tein. Pathum ah hin pakhatnak cu Bawipa Pathian nih a chimmi. Cun pahnihnak cu Jesuh nih a chimmi. Cun pathumnak cu keimah nih mu ka van cohlan ning ka van chim lai mu. Cu na van cohlan ning cu tahchunhnak ah Thiang Thlarau nih a ka pek ti khi si lem loin amah Bawipa chimmi nawl ka ngeih ning. Ning na ngeih ning. Okay, okay. Application ka tuah ning. Application tuah ning. Tha tuk, tha tuk, tha tuk. Cohlan ning application kha si. Pakhatnak cu biakam hlun ah mu Adam in a rak chim silole Abraham in a rak chim ti kha ka vun tlai kho lo i mu Bawipa nih a komhmi cu ahohmanh ṭhen hna hlah seh ti kha si. Kha Bawipa nih a komhmi timi kha nu le pa a ti. Nu le pa ti. Pa le pa, nu le nu si lo mu. Nu le pa Bawipa nih a komhmi ahohmanh ṭhen hna hlah seh Adam le Evi mu. Adam le Evi ahohmanh ṭhen hna hlah seh ti si kha Bawipa Pathian chimmi bak. Ahohmanh timi ah khan vawleicung mi hohmanh kan tel kho ti lo. Kanmah zong kan i tel kho ti lo. Ahohmanh timi ahcun khakha Jesuh nih a vun lak i Matthai ngan hlei kua hme panga Pathian nih a kawmhmi ti cang. Keimah nih ka kawmhmi ti ti lo. Jesuh nih keimah nih ka kawmhmi ti lo. Bawipa Pathian nih nu le pa a kawmhmi ahohmanh ṭhen hna hlah seh a ti cang. Amah zong kha a ṭhen lotu dingah aa chiah cang. A chiah cang i a pa kha sawh cang. I Bawipa nih komh mi ahohmanh ṭhen hna hlah seh a timi khan Mirang holh in cun tunai tuzing tuzing ah khan process le event kha ṭhen kho si maw kom kho si maw na ti bantuk khan mu. Mirang holh ah cun hitin an ti neither either both ti na kal. I neither timi cu pahnih ah khin pakhat hmanh lak lo in hlonh. Either cu pahnih ah pakhat lak. Both timi cu pahnih ten lak. Ti ka si. Event le process kha both in a kal. Neither in a kal. Neither cun luh lo sang. Either cun pakhat lawng thim sang. Both lawng lawng khan a fek. Hmual a ngei. Atu zong i nu le pa timi Bawipa Jesuh le chimmi ah khan man and woman a ti en in a tuah. En en cu both si cang. I hlonh kho si ti lo. Nu pa lawng lawng lak i nu hlonh in pa le pa kha ngah ti lo. Nu lawng lawng lak i pa hlonh kha ngah ti lo en si cang caah. I kha bantuk kha atu lio i biakam thar ah hin an kan cawnpiak atu cu keimah application chim zong mu. Application ka tuahmi hi kei cu thlarau lei pa ka ngeihmi pawl hi American mi zong an um, cun Australia zong an um, cun Philippines, cun Singapore, Korea tin vawlei cung ah hin thlarau lei pa tampi mentor ka nei. Kha mentor ka neihmi kha pumpak in ka ton khawh lomi cu an cauk bak ka rel. I an cauk kha voi tam tuk kaa nawh. Voi tam tuk kaa nawh. I ka pemh lo nain voi tam tuk kaa nawh. Ka pemh hlan lo timi cu ka nei nain pemh cu a har tuk. A har tuk. Cu khaka khan kha i kha zawn te kha en timi kha Korea thlarau lei pa nih an ka pemh ter. Hi Korea thlarau lei pa zei an ti? Bawipa nih a komhmi khi nan ṭhen si ahcun ti. Tu kan i Laitlang cu vanram na phan lai lo ti bantuk mu kha bantuk kan lak a sang tuk kan lak cu kep tam tuk um. Ani Korea thlarau pa Bawipa nih a komhmi nan ṭhen si ahcun ti a tinhmi nan tlolh lai. Pathian ai tinhmi. Oh, khakha naih te si. Bawipa nih a komhmi hi nan ṭhen si ahcun a tinhmi nan tlolh lai. Vanram kha direct si lo mu, a tinhmi nan tlolh lai. Cu tikah atu i nu le pa kong ah hin Bawipa nih pa le nu hi Bawipa nih a komh caah hohmanh ṭhen hna su timi a tinhmi um. Vanram phanhnak si lo fa ngeihnak. Ati. Cu ruangah atu i hika hmun ah tu kan chimmi ah khan nu le nu an i um ahcun Bawipa timi an tlawh cang. Fa ngei kho lo. Pa le pa nih um ahcun Bawipa timi an tlawh cang. I khati khan lak ahcun fiang tuk ta. Vision cu um ti lo. Cu ruangah tulio i gay ti bantuk homosexual timi pawl hi vision a ngei lomi khan si cang. Zeiruang vision an nei lo, Bawipa nawl an ngeih lo caah vision tlau. Hi ni nih ka chimmi mino tampi cu Bawipa nawl an ngeih lo caah an vision tlau ka timi kha an tlai kho lo. Vision tlau timi cu fa an ruat kho. Abraham cu fa kha million a vision. Cucu Isak pakhat te lawng a ngeih nain vision a ngei, thlapa zat arfi zat in an vision. Sa atu i Bawipa nawl ngai lomi cu a tlau lai cu. I vancung cu vancung le vawlei lawng vancung phannak kha hmun kip in kan sawh tikah Jesuh thisen kha a lang ti lo. Cucu a tinhmi kha. Cu ruangah rawl ul le thlacam timi bantuk zong kha a prayer and fasting dah kawm. Kha prayer and fasting dah kawm caah thla lawng na cam i rawl na ul lo ahcun rawl lawng na ul i thla na cam lo ahcun a tinhmi a tlawh ve lai. Iya kha a tinhmi le si kha kha vancung phannak sun power a ti. Power. Kha power kha tlawh kho. Kha ti khan lak ahcun kha kha immediate le process le vision kha si. Kei thil le thla le pa application an ka bawmh ve i tu le ka vision tampi hi rawl ul le thlacam ka kemh ruangah Cu bantuk kha Bawipa nih a kemhmi kha nawl ka ngaih tikah kha vision kha la. Isna tu le kan pa le pawl cu vanram lei ah an chim tawn vanram lei kha kha cu khatiang kha cu ka va dawi kho ti lo. I dawi khawhnak hmun tete ah vision tampi kha kan pek. I tu lio i biahalnak gay le homosexual pawl cu vision pakhat an thlau kho. Zei vision hmailei tefa tampi cu an thlau kho. Vision tlau cu vision cu mu vision kha hmunhma tampi a phanh lai caah khan mi tampi cu vision kan ti pakhat lawng hna ruah sual lai mu tampi tlau kho tim te kun chim duh. Tha tuk. I mah khan van nolh mi cu na gay le lesbian timi kha le sim cun pa si ko na nu bantuk ummi nu si ko pa bantuk ummi pawl kha Khrihfa ai timi tampi an um. Cun pastor lila zong kha kha bantuk a simi gay a si ṭung i pastor pawl um ṭhiamṭhiam. Cucu nihin Khrihfa dirhmun in kan cohlan hna awk si maw? Cucu a si khomi thil si maw? Cucu tu ka van chimmi kha nan van ruat ahcun mu Pathian fa si ko nain vision um ti lai lo cu. Atu ah kan fale zong cu mu vision ngei lomi cu an tampi ve lai cu. Tu le nu le pa nih fa an hrin hna i nu le pa nawl ngal cu vision nei ti lo i an hmai le tlau ve ko cu. I vision thlau ko lai cu. Fa sinak kha cu biakamnak a ra i tu vision nawl ngeihnak a rat caah khan nawl ngeihnak a thlau caah khan a fa cun si ko lai nain kan fa cun si ko lai nain nawl a ngeih lo caah vision cu ngei ve ti lo cu. Vision tlau ve ko lai cu. Si vision cu tlau ko lai cu. A ṭha tuk. A si ahcun na cuka zawn te ahcun nihin i mino thinlung a tampi a ummi cu hlan lio zong ah a rak um ko. Nu a si tuk na pa bantuk ummi mu pa nu bantuk rak ummi an rak um ko. Nain hlan lio ah khan cun a rak i thup. Si si Le atu tu hi a lang hnga in te lang hnga hong chok thluahmah. Si si si. Le vei zong ah khi pulpit cung tiang zong ah mu marriage tiang kha zeikate Pathian min put in an hman cang. Le mah ka zawn te ah hin thil pakhat Thiang Thlarau nih an chimmi zong si ko seh, Bible ca na hmuh ni zong si ko seh, van pe van van pe ka duh ngaimi cu mipi caah tampi bawm si lai tiah ka van zum caah mu. Hi zei ruang ah dah gay an si hnga? Zei ruang ah dah lesbian an si hnga? Pathian tinhmi a um maw hi an sinak chungah hin? Ye ruangah sernak ah khan pa cu pa na ser ko le nu cu nu na ser ko le Zeiruangah nihin ni ah hin pa a si ko bakmi nih hin nu thinlung an put ning si. Nu a si bak nih pa thinlung put ning si. Hi zeitin dah Bible nih a kan cawnpiak mi a um el maw zeitin hmuh ning si ti zong kha van kan chap piak ko. Atu i na halmi kha cu process lei kha si cang i process lei hi cu a kau pin hmuh khawh hau. I atu zan ah process a kaupi ka vun chim ahcun caan zong a kan deih lai lo i mu. Kan pale cheukhat zong khan an dawi khom lai lo. I chiatserhnak te hna khi process cu si. I pupa i chiatserhnak te hna mu. I an pupa khan thluachuah co lo chiatserhnak rak ngeimi cu an fale thluachuah co lonak kha phan cang. I cu tikah amah sualnak ma a pale sualnak ti bantuk a rat tikah khan Jesuh nih a timi cu amah sualnak lawng si lo a pale sualnak lawng si lo Bawipa sunparnak ca timi cu Jesuh ton caah khan Jesuh ka tong hlah sa sunparnak ca co hlei lai lo. Cun atu kei zong Jesuh an ton ahcun kha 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 vialte kha Bawipa thlen tak khawh. Sunparnak ca. Cuti Jesuh ton i sunparnak ca ti hrin ṭhannak in chim loin a dang process kha cu chan thum chan li chan nga cu kan va doi kho ti lai lo i thil hme te si lo chiatsan nak kha man ngan tuk nong si kho. I tulio ah hin kei kha Bawipa ka zaangfah i tu AA anonymous timi pawl le tu i kei ti pawl cauk tampi ka rel i kha cauk rel tikah kha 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 cauk ṭialtu pawl khi kei a rak si taktak mi pawl aa thlengmi pawl khan si. An si. Cutikah kei pawl zohkhenh zia khan thiam tuk cang. Kha pawl zan ruat thluahmah ko cu. Kan nih cu a ceih kan ceih tikah cun kan tlik tang lak khan kan han kan hmu ti hna lo. Kan hmu ti hna lo. Pulpit cung phuk kan mun ṭhat kan tingtak cang i kan hmai zong rang ngam ti lo. Ani ani kha dealing kha process kan tuah cang i atu America e ti hna hi cu an tei tuk. Tam tuk an tei hna. Tam tuk an an bawipa an tonter khawh. Hi bawipa sunparnak tu an kalpi khawh. Kan nih bawipa sunparnak le kalpi vision kan nei ti lo caah khan nawl nawlbia lei in mu direct in an hnulei in pupa sualnak pi kha biaceihnak ah kan phanter hna i kan stop ter hna. Vun choi than ding me kha kan kan ti kho lo an kan tong ngam ti lo te an kan ti cang. Si in Jesuh na ton cu Bawipa sunparnak lang than timi kha kan kan chim duh nain an kan tlik tak cang te an kan tlik tak cang. A ṭha tuk. A si a te pa cu cu na van chimmi ah khan kei in spek le si spek ah an van hrin ṭhan i Jesuh an ton si ahcun an sining ṭhun an kir ṭhan ko tinak khat ka chim si ahcun sunparnak lang lai tinak. Oh boy sunparnak lai. Bia kir ṭhan timi cu an kei sin an luai ti ko si ka chimnak cu ka chimnak cu pa simi kha pa sining nung nung ṭhan. Nun bantuk thinlung keng ti loin. Kha kha a foi lo. Foi lo. Technical cu foi lo. Thailand hna cu operation nih tuah cang cu. Oh, ai tuah rih lo mi te ko si. Process ah khan nu tam tuk um cang. Ka thei thiam, ai tuah rih lo mi te ko si. Ka ta chun ka mu. Atu ke lesbian timi hi ca na rel ko caah khan na van hngalh ko ding mi cu ai chuahpi mi Si. An um i Si. cun chuah hnu zong ah Si. phuan sam tein mu Si, si, ai si. thlengmi kha an um. Process kha rak um. Process rak um cang. Oh. Kha an pupa an maw a rak um. Si, an pupa an maw rak um. An maw thok timi kha. Si, si. Kan doi kho ti lo caah khan Si. tu bantuk event ah vun chim cu. Ka thei thiam. A general tuk cang. Kha pupa zong va si ko seh. Mu chia zong va si ko seh. Cun an vai hika an chuah hnu zong ah i thleng ko hna seh. Oh. Khrih he na ton tikah teh. Si. Cu chung cun luat maw? An ton tikah khan mu thluachuah tampi an co ṭhan lai. Sinain anmah lungput nih a phanh zat con co ko lai cu. A phanh lo mi um tampi lai cu. Lungput nih mu bia bia. Cuka zawn te cu siapa nih khan event lio si khan process tampi kan tlai kho lo i mu. Si si si. Process tlai kho lo si ruang khan kan Laimi nan nan ngaih ca Laimi he ka van chim lai mu. Cu cu rak ka thei siau lo rak ngai thiam lo mu. Si atu cu kan kan ngai tu kan Laimi nih si ko caah khan Si. Laimi thinlung pe Kan Laimi atu lio te ah USA phanmi kan Laimi pawl hi Si. process tampi an doi duh lo caah Si. Lai lungput in an nung. Man tuk. Man ko. Kha lungput nung mi thlen piak kho si bak lo. Si. Anmah tein an thlen hau. Pulpit nih kan au le zong an thleng lai lo. Mah tein thlen a hau. Kha bantuk kan kei pawl zong kha Bawipa an ton hnu khan anmah tein nawl an ngeih a hau. Kanmah nih vung na thleng tiah ka ti ahcun kha a phiat lan tuk cang tin. Process kha tuah a hau. Hi kan Laimi America phanmi zong kha Lai lungput in a kal chung kha cu America leng le cu hmu lengmang ko nain a chung zat tham kho lai lo. Atu hi Bawipa na kan ngaithiam cun mah kan ngaithiam u law. Kan pa le America phanmi tu lio ah thluachuah nan co tukmi cu ka thei ko nain atu cu lungput thleng ka ti caah khan mu. Atu le kan Laimi lahkhah tam bikmi hi mu thazaang man a si kho. Si. Man tuk. Lungput man a si lo kho. Atu ah lungput man pawl cu atu lio ah bia bia kei cu lungput man ka vun chim caah rak ngaithiam law. Ruahzia thiam man cu mu. Tu America i catial thiammi pawl hi nikhat ca an tialmi khi dollar thong 80 te hna ngah cu. Nikhat catialmi tlap khat ma si tlap hnih ma thei hlah mu. Thong 80 ngah mi num ting khat le cheu ngah mi num. Sebak. Ca hna hna khat tial i ting khat le cheu ngah mi cu atu keimah ka tial hna cu fang nga ka ngah lai lo. Sebak. Zeitluk ka tial zong fang nga ngah lai lo. Cu pa dang a tha deuhmi ka tial zong fang nga ngah lai lo. A process nga phan ti lo. Cun kan Laimi zong kha Laitlang ah mifim bik in a si lai nain kan idea man a ngei ti lo. Thazaang man lawng kha ngah kho lai. Thazaang tu cu tu ne lungput thlen le ruahning thlen le hmuhning thlen timi kha kan Laimi nih khan tu kha kan i harh deuh rih caah khan tu Pathian fa kan simi zong kan nih cu biakamnak le event cu kan doi lengmang nain process ah kan caan kan pe ti lo. Kan fale man kan zohkhenh non tawk kan hrin tai kan chiah dah ko cu mu. Cu kan fale cu thla cu phungchim cu ka fa hi ka ba evangelist si dingah bawipa ka pek ka campiak an ela kan campiak i ton hren ta i an vun nan te zu taman cang cang zia sia pana thlacam bawipa na ka le lo an kan ding kan lo cang cu cam tu zong kan lo cang tu kawlram ah thla ka campiak mi ka ba evangelist si ding thla ka campiak mi hi zu taman i cang dih the process kha Kan tei ti lo, kan tei ti lo. Ngakchia pa hal ko ning law cucu a nu le pa an in fial ruang na cam maw si lo ah nangmah lungchuak te sin cam. Anmah nih ka fial. Fial bak si. Mah ka si ma ruang si cu. An ka fialmi kha ka ka cohlan lo si loin an rak pemh lomi a tam tuk ve caah khan. Si si si. Sinain an theih fawn tang cu mu. Thluachuah co lai cu Bawipa sinah halmi cu pek ti cu an theih ve cang cu mu si kho lo an theih ve cang cu an hal cang cu. Sinain a process lei kha cu an rak thei ve ti lo. Si si si. Hi kan chim hmanh ah an kan nihsawh cang. An kan nihsawh cang. Zei an ti kai hna cu Rangoon ah khin kan pa le pawl khi bia nan chimmi hi lih nan chim long nan fale an chim ve lai. Si. Cule lih nan chim nan fale an chim ve lai lo. Cu tikah nan fale khi Bawipa hmanmi si dan an duh si lih nan chimmi kha nan fale kha an zoh lai i Bawipa hmanmi si zong kha an hawm ti lai lo. Ka ti tikah kan pa pakhat zei a ti siapa na chimmi cu foi te na a tuah har tuk e a ti cu process cu pe har cu Si si si. Nun thlen cu a har tak. Si si si. Tha tuk tha tuk. Har tuk. Tha tuk. Atu kha si ka pa nih khan Laimi kan thinlung put kan sining kha fiang ngai van langhter ko e. Kha ca kanmah pumpak cio te nih khan van zoh cio hna kan nun te kha mu. Cucaah chimmi vialte chungah thluachuah co kan duh si ahcun process kan zawn naw hau ti kha fiang tuk in van langhter ko i cucu nanmah cio zong nih process chung i luh ding khan timhtuahnak na van ngei ngai lai ti zong kha zumhnak ka van ngei fawn. I a pathumnak biahalnak ah van kal usih law hika hin biahalnak a rami cu zei ruang ah dah Pathian fa kan si cang hnu ah lawmhnak taktak kan co lo ti hi biahalnak pathumnak a si. Ṭha tuk. Le cucu zeitindah Pathian bia nih a kan cawnpiak ning le Thiang Thlarau nih hmuhsak ning in. A ṭha tuk, ṭha tuk. I tahchunhnak tawite ka van lak lai i hi tahchunhnak hi aa kaih lo zong si lai nain mu. Nanmah nih khan i zuam lo a kaih ding rak ka bawm ve mu, i bawm chih si. Zei ruangah dah mirum fa ka si nain lawmhnak ka ngei lo tiah rak ka hal hna seh law. Kei nih ka chim lai na pa nawl ngai ka ti lai. Mirum fa mirum fapa nih khan mu savanong zei ruang mirum fa ka si nain lawmhnak ka khat lo tiah rak ka hal si ahcun kei nih khan na van check te lo na pa nawl ngai ka ti lai. Cucu ikal in vun thial si law. Si si si. Pathian fa ka si na zei ruang dah lawmhnak khat lo ti si ahcun na pa nawl ngai. Pa nawl ngaimi lawmhnak a co lomi cu ka hmu bal hna lo. An co bak. An co bak. An co bak. Cuti si Pathian fa si ko bu in nawl ngei lo khawh si ti kha fiang ko cu. Oh, mah pa nawl ngai lo fa cu kan tam tuk i mu. Bawipa, cucu mah pa nawl ngai lo hmanh cu kan tam tuk i. Kan tam tuk i. Kan tam tuk i. Sine ahcun a sine ahcun cuka cun te nawl ngei lo na van timi cu van pe usih law khatlei ka chim cu Khrih he pehtlaihnak an ngeih lo caah Pathian nawl an ngeih lo kha a si kho hnga maw? Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Kan Lai holh ahcun pehtlaihnak kha zeitluk na mu biafang kan kalpi khawh timi ka thei lo. Sinain Mirang holh ahcun relationship. Relationship, oh. Mirang holh ahcun relationship hi cu ti building hi har tuk ti si. Oh. I relationship na build duh si ahcun ti nawl na ngai lai ti si. Nawl na ngaih tikah khan ti an sualnak pakhat hmanh na kawl lo ahcun na relationship a thong lai ti si. An sualnak tlawmte na hmuh ahcun a tha der thluahmah ko lai ti si. Man tuk. Cu ruangah tu cu Pathian fa na si ko zong ah khan a nawl na ngaih lo ahcun a ṭhawnnak tla thluahmah ko lai. Bia bia ka pa he ka daw rua lo na ti cang si ahcun a lo cang. Si bak. Ka pa hi a ka daw bak ko na ti ah khan cun kai thluahmah ko lai. Hi kha kha Mirang holh ah biafang te ka vun lak chih lai emotional bank account ti si. Emotional bank account timi cu chunglei mu rumnak ti si. I na ban ah phaisa na chiahmi khi na hman lengmang ko ahcun a rum kho lai lo ti si. Na khumh lengmang lawng na rum lai ti kha si. Cu ruangah na pa na bochannak kha na chap lengmang lo ahcun na rum lo ti si. Oh, si si si. Na ṭhumh lengmang cun na rum kho lo ti si. Ka pa he a ka daw rua lo na ti lengmang cun a ṭum thluahmah lai ti si. Oh. I a ka daw bak na ti na kai thluahmah lai ti si. Ṭha tuk ṭha. Khakha khakha emotional bank account ti tu na vun chimmi kha pa fa si ruangah si loin fa nih nawl a ngeih ruangah ṭhawnnak a comi. Kawlram ah cun Buddha Bata an kan tei tak kha cun an kan tei tak ani kha cawn an cawnpiakmi kha practical a tam tuk caah khan kannih cu theory a tam tuk caah hin mu kannih theory a si Pathian fa ka si cang ti hau ti lo kan ti cu mu ani si lo ani cu Pathian fa an si lo cun theory an ti ka de si se ta thi ta ti si vawlei cung ah rumbimi ka de si se ngeimi pa kha an fa kha nu le pa nawl ngai lo ca ta dong sa a phan ti si Curuangah zei dah herh? Fa mirum pa fa sinak kha cu amah tuah hau ti lo. nawl ngeihnak te lawng kha hau. Kha khan cawnpiak tik zan cu kha lei kha cu application a rak ṭha tuk cang. Kan nih ka Pathian fa kha si homan ka ṭih ti lo zeihmanh hau ti lo ti man Bawipa nawl tiang kan ngai ti lo ti ka cun vawlei cung nawl kan ngeih lo mi vialte kha kan hlat lawng cun Bawipa nawl tiang kan ngai ti lo ti ka cun zei hen dah lo fa sinak kan comi a sunglawi tukmi kha Phakan ah ting thong khat ah ai zu cawng nak lawng te hman ti bantuk kan lo cang. Zia zu na din tiah ti eh Bawipa na ka pe lo keimah tin ka ngah mi si ti bantuk kha mu. Lai Hakha an ka chimh mi. Hakha kan mirum pawl Phakan lelung a ngah mi pawl kha zu an cawk tuk tikah an nu nih ka fa Bawipa nih an pek mi zia zu na cawk tiah hal i ka nu Bawipa na ka pe lo keimah tin ka ngah mi si a ti an ti kha a ka cawnpiak taktak ka cawnpiak taktak kei kha kha ka vun theih ah a ka cawnpiak tuk. Ka cawnpiak tuk. Mah nu nih a pemmi tluk fale nih kan pem ti lo. Tangka le cu a fa kha rum tuk nain nawl ngei dang a nu rak rum deuh. Nu rak rum deuh. A ka pemter tuk. Pemter tuk. Si, kha zong kha pakhat a si. Cucun atu i tuan deuh kan rak chim tawnmi a cohlan ning nih khan bia chim ngai rua ti ka ruah ka van tuah khan lawmhnak timi hi. Sibak sibak. Tahchunhnak van la ning law hi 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 bia te hi bawmtu si hnga maw ti ka ruah caah khan ka van chimmi si mu. Ka van thlak tuk sual cu ka ngaithiam mu law. Via a caan si ko rua ti ka ruah caah si. Hi tahchunhnak ah atu hi ni ceu hi mi vialte caah ceu ko. Si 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 si. Sihmanhsehlaw hi Bawipa na keimah caah tuah ti na cohlan na si ahcun lawmhnak na khat ko lai. Cun thli hi mi vialte caah Bawipa na ser ko nain oh thli thiang Bawipa na keimah caah ser ti na cohlan thiam cu lawmhnak na khat ko lai. Cucu keimah le Bawipa na pehtlaihnak ah thluachuah ka rel ning a si. Amen amen. Le cucu ka chung a rumtertu. Amen amen. Tining law atu siapa van chimmi chunglei beng mu. Chunglei beng i van khumh ning te kha a va kheng kheng lo dek. Si a tong ko. Tong bak ko. Si ti cu a ngaitu pawl nih khan ti nan nan theihthiam dah ding caah khan bawmtu ṭha si hnga maw ti ka van chim bia si ti. Mah ka keimah nunnak zong te khan ka kalpi. Ṭha tuk. Hmuhzia thiamnak. Hmuhzia oh hmuhzia thiam le cohlan zia thiam kha ti. Nak nih khan cun kan zawt ko zong ah khan kan zawt ko zong ah keimah nih ka van hmuh ṭhan ning ka van chim si ahcun oh ka zawtmi zong hi ka dam ca pe ka zawt cu. Si bak. Dam hlan ning ka zawt ṭung lo. Timi khan ka chim si ahcun ka zawtmi nih khan ka dam lio vialte thluachuah kha a ka relter ṭhan. Khi tiang khin ti thil timi kha Bawipa ṭhatnak lawng te kha mu. Ka hngalhtertu te khin ka cohlanmi nih khan tampi chunglei nun ah khan zei ka ti la a ka rumter ti kha ka van pe so duhmi si. A si ahcun palinak ah khan van kal usih law Pathian fa si a duh tuk ve ko i rawl zong a ul ve ko ṭung. Zeiruang ah dah Pathian he an i ton khawh ne lo? Lungtak in an kawl lomi nih cun a kawl a ka kawl lomi nih cun an ka lungtak te a ka kawlmi nih cun an ka hmuh lai a ti ṭung. Lungtak te an kawlmi cu ka hmuh lai ti ṭung. Khatlei ah van chim hi ka hmuh ka ka zoh tikah hin rawl ul cu lungtak a sinak a langhtertu bantuk ah van chim dawn ka hmuh piak i ka biahaltu nih na halmi ka kan khen lo cun rak kan ngaithiam law ka pa cu van khen kho ko lai. Pathian fa si a duh ve rawl a ulmi kha zei ruangah dah Pathian he ton khawh ni lo? Khaka zawn te kha tu i event ka timi le process ka timi kha tlawmte ka vun chim lai mu. Isaiah 58 a hme pakhat in 14 ah khin Bawipa nih a timi cu kannih minung nih khan rawl ul kha a tuah in kan tuah. Si. A tuah in kan tuah. Sen Bawipa nih silon khan rawl ul kha a tuah in tuah silon nawl ngeihnak caah mu bawmh bawmtu ah a chiah duh. Kannih cu nawlngeihnak caah bawmtu ah si loin mu kan duhmi ngahnak ding ah kan tuah. Mah kan fianter kan duhmi ngahnak ding caah. Cu tikah Isaiah sungah le Bawipa nih zei ti Isaiah sungah le hme pakhat in pali ah khan nan duhmi nan ka hal i nan ka hal nan ka hal i cucu rawl nan ul i nan ka hal nan ka hal i ti ka tuah lo ahcun nan sual nan ka phaw colh ti. Sual ka phaw colh ti. Phaw colh ti. Keimah ka duhmi cu nan thim fawn lo. Adi amah duhmi a vun chimmi cu 58 a hme panga in 14 tiang cu a si. Nun chung tuah dingmi lawng te kha chim cang. Rawl ul lio tuahmi kha dingmi kha si ti lo. Si si si. Nun chung tuah ding. Oh, kan nih kha rawl ul chung ah tuah colh di, rawl chung nga colh di kan i tim tikah cun a foi lo. Foi lo. E tu na hal mi ha kai ma kai lo cu ka thei lo na cu ti te cu ka mun le Bawipa thluachuah pe ko seh. A ṭha tuk. Atu ka pa kan leh ning kha a ṭha tuk ti ka ruahmi cu Rawl ulh timi a sullam cu atu i nawlngeihnak nun chungah kar na hlannak a bawmtu bawmtu tu kha si tinak si. Khat lei ka chim si ahcun nawlngeihnak nih a zulh lo ahcun na rawlulhnak kha bawmtu si ti lo. Si ti lo. Tinak si hnga. Pemh ti lai lo. Oh, pemh ti lai lo. Cucaah cu ka duhmi halnak lawng si na duhmi na ngah ko lai nain na pemh ti lai lo. Si. Cu ahcun rawl rawl ulh ah thazaang a lami vialte hna caah khan thawngṭha tuk si ting ka van ruah. Keimah pumpak ca zongah. Zeicah ka ti cun keimah pumpak zong keimah pumpak dirhmun van chim ning law rawl ulh ka van ul tikah khan rawl kulnak nih khan tampi a ka ṭhawnter lai tiah event khan te a ka ṭhawnter colh ti ka ruah i teinak ngei lomi kha teinak ka pek colh ti ka ruahmi kha rak si loin rawl ka ul khawh hnu i nawlngeihnak nun i kar ka hlan tik tu ah khan ka rawl ulnak ka bawmtu ah rak ka cang ti tu kha keimah nun i dah zang ka fianter i a ṭha tuk hringhran. Zeicahtiah rawl ul hi a duhmi kan tam ngaingai i vei ah kan palh cun kan palh cun rak kan ngaithiam law Bawipa zong ngaithiam seh law atu vawlei cung hmanh ah hin si Pathian nih a kan zaangfah caah atu ka pa hmang in rawl nun kha tampi Laimi chungah a van lupi i cu thawngṭha cu Bawipa thawchuah caah atu hi rawl ulnak in Pathian kawlmi kan tam ngaingai cang. I rawl nun rawl a zuan hnawhmi hi kan tam ngaingai. I atu i khika i kan kan pi a simi Korea nu tlang hna ahcun Laimi kan khat cang. Le cucu thluachuah kan co takmi si. Amah zong thluachuah co kanmah zong thluachuah kan co kanmah kan co deuh rih. Hmunhma te Bawipa na kan pek mu. Le ka hi langhter duhmi cu rawl nu kha kan zuan hnawh tak ko. Sihmanhsehlaw keimah lila zong keimah lila zong kai zoh tikah khan ziah rawl kul mi nih hin zeitluk in dah a ka remh timi zeitluk in dah thluachuah kai copi timi kai check tawn. Cun rawl ulmi nun zong cu va tah duh ruang si lo khin kan pawngkam i kan hmuhmi ah khan kan hmuh ruang van chim ko si law mi nun hna kan va tah sual cu Bawipa kan ngaithiam si law nun kha zei ka ti hnga rawl al ul tluk in a nun ṭhang lomi kha an rak tampi an rak tampi. Le kha bantuk te ah khan a cheu caah cun rawl ul kha khi zei kan tala khi rawl ul bal ve lomi caah khan rawl ulnak a hmual kha zen rel ti lo. Sibak sibak. Zen rel ti lo. Le kha tete kha atu ka pa van chimmi nih khan thazaang a kan pek tuk cio la ti zumhnak ka ngeimi cu rawl a ulmi vialte hi kan rawl ulnak kha rinh riangmang in daithlang in nun si loin kan rawl ulnak tu kha hram sinak ah hman i rawl ngeihnak nun tu ah khan thukpi kar hlan chin lengmang herhnak kong kha a van fianter tuk ti kha ka van hmuh ning a si. Le kha caan tlawmpal te mah te kha keimah lei kap in keimah pumpak sining he pehtlai umnak um pa ca khan ka van chim duhmi si. I tutan hi tuzan thawngṭha chungah hin tampi thazaang nan la cio lai ti kha zumhnak ka ngei. Zeicahtiah caan tampi ahcun biaknak a ṭhangmi minung kan rak tam tuk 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 ah khan cu biaknak kan timi cu fawinak cun phung phung in hruaimi hei ti ko si lo te phung in hruaimi biaknak cu kan rak ṭhawn tuk tikah khan caan tampi ahcun Thiang Thlarau hruainak tel lo cun Pathian ṭhawnnak kha rak teh khawh ngai si lo caah khan kha bantuk biahalnak kha pumpak zong nih kan rak ngei cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Hi ka bantuk biaknak thinlung i a rak ummi ve te zong kha tuzan ah Pathian nih hika hmun ah a salpa hmang in tampi a kan cawnpiakmi kha thazaang tampi nan ngai ti kha nan la lai ti kha zumhnak kan nei. Bawipa na sunparnak co ko seh. Tuzan ah caan pek in hi thawngṭha rak ngaimi vialte nan cung zong ke lawm tuk. Ke lawm tuk. Thiang Thlarau hruainak sulaw nawlngeihnak nun nan zuan mi hnawmi chungah khan Pathian an chiahpiakmi thluachuah vialte kha cohram u timi zong kha hika hmun kan van langhter duhmi si. Nan zaten cung kan i lawm. Bawipa cu nang pe ko hna seh. Amen.